Ce soir, nous sommes au cœur du Jardin Doux pour une voix, une figure, une mémoire que nous allons honorer. C'est un homme dont la vie a épousé le destin d'une langue, et à travers cette langue, c'est le destin même de tout un peuple. Hector Boulé, an mèt a mannyòk, du verbe, mais on peut considérer aussi un éclaireur de la conscience collective, un homme de transmission. An pa té sav té ni tousa moun té enmé mwen. An vréman trè, trè émosioné, paske pou mwen, an di Geneviève ké ni 10 moun pétèt. É avèk tout sé zanmi an mwen, tout moun an enmé, yo tout la, yo tout déplasé, yo sòti Sen-Franswa, yo sòti lwen, yo vin la kanmenm. A non, an pa mérité tousa. Vréman, an ka kwè a pa mwen, sé on lòt moun ki dwèt fè tousa, é tousa zòt di la, sé a pa mwen ki fè sa. Mwen, an fè sa an té pé. Voilà. Ce soir, nous avons pu faire un petit zié dou à Hector Poulé. Tout le monde connaît sa contribution pour la langue créole, puisque comme j'ai eu l'occasion donc de dire, il a su rétablir, donner toute sa dimension, puisque avant c'était une langue de l'ombre, yo té ka palé kréyòl, fò pa té palé kréyòl adan sosiété, pa té ni kréyòl lékòl, pa té ni sa dan liv. Si ou té ka rantré adan on administrasyon, fò pa té palé kréyòl. Ka an vé pou di vini a lang-la, an vé lang-la vini kon tout lang, ke tini maksimòm moun ka palé. Zòt vwè ni adan zélèv an bay kou kréyòl, ni blan, ni nèg, ni tout kalité. Paske pou mwen, lè ou ka viv an Gwadloup, fò ou ka palé lang-lasa pou fè pèp, pou nou fè on pèp, pou pa nou adan dé divizyon. É lang-la, sé sa ki, ou ka kréyé an matématik, dénominatè komen, sé lang-la. Sé avè lang-la ke nou ka palé. On moniman a patrimwàn Gwadloup. É sa ki bèl, sé ke èvè on gran nonm kon Hector Poulé, sé mémwa Sonny Rupert, sé mémwa Papa Yaya, sé mémwa Sylviane Telchid, sé tout travay a on nonm kon Alain Rutile osi, travay a Hector fòséman, é osi tout travay a dé moun kon Michel Mélange é lé nouvo mèt lékòl ka rivé jòdijou é ki ka goumé pou moun aprann palé é maké gwadloupéyen. Donk, mèsi anlo pou Hector, pou tout travay-la i fè la, é pou gidonaj-la, paske lè ou byen gadé a nivo-lasa, sé gidoné ou ka gidoné on péyi, sé fòmé ou ka fòmé tout on jénérasyon, é sé kléré ou ka kléré konsyans asi sa nou yé, é lèfèt ke nou pa dwètèt bésé tèt douvan lòt-la. Donk sa té enpòtan ban nou dè mèt on gran nonm kon Hector Poulé jòdi-la é douvan jou, é dè ba'y tout limyè a'y, é pa rapòt a travay ke i ja fè. É kon di mèsi, mèsi pou sa i lésé ban nou, sa i ka lésé ban nou, mé osi padon, paske davwa lè on nonm fè tou sa i fè la, ki li, ki Sylviane, ki Sonny, nou pé pa, nou, a dòt jénérasyon ki ka vin apré, ka bésé tèt, é pa ka ozé palé lang a manman nou, pa ka ozé palé gwadloupéyen, maké gwadloupéyen. É an té ké anvi ke tousa dédyé a Sylviane Telchid. Paske souvan, trè souvan, lè nou té ka travay, an ka di Sylviane, an ka arété, an las, an las, an boufi avè tousa. Paske si moun ki té kont nou, en, yo té ka di nou, a wè, sé moun-la ka palé fransé ba chyen a yo, é yo vé timoun an nou palé kréyòl. An ka di Sylviane, nou ka arété. Li ka di mwen, non, Hector, piske nou a dé ka halé kabwèt-la, fò nou halé kabwèt-la. Épi vwala, i pati, é i lésé mwen ka halé kabwèt-la. Érèzman, nou fè onlo zélèv, é onlo zélèv pran gou a kréyòl-la, é nou sav aprézan, nou trankil. Tini ka kontinyé apré nou. É sa té ké byen ke dèmen apré, ki adan on kad, kon yo ka di, on kad enstitisyonèl, mé osi douvan nenpòt ki moun lòt bò ki vin an Gwadloup, ke nou ozé palé gwadloupéyen, paske sé lang a manman nou, sé lang a grangrann an nou, é nou, pa rèspè, pa lanmou, é pou bann Hector, Sonny, ében, é Papa Yaya, ében, nou dwètèt gonflé lèstomak an nou é palé lang a manman nou. Donk, sé pou sa, an di mèsi anlo, é padon pou tout lé fwa, ben, ni moun ka bigidi, pa ka ozé palé lang a manman yo. Mé antouléka, nou, o dépatman, nou kontan paske Hector sé on patrimwàn. Sé on gran moniman a patrimwàn an nou. É sa té enpòtan ban nou kè nou ba'y sa ki ta'y. Paskè sé gras a dé boug kon Hector, pa rapòt a dé boug kon Hector, ki jòdijou, ében, ni anlo jénérasyon ka ozé maké kréyòl, palé kréyòl, é kon an ka di, a pa kréyòl, sé gwadloupéyen, afirmé sa yo yé. Donk, mèsi anlo pou sa yo fè, é mèsi anlo pou sa yo ké fè moun fè. Donc, grâce au travail accompli par Hector Poulé, sa pèmèt kè kréyòl, ou tiré tout jèn ou té ni pa rapò a sa, é byen okontrè, vin on dignité, vin on fyèté. É au-delà même de l'œuvre linguistique, c'est un véritable héritage qu'il nous a laissé et a permis que kréyòl, yo palé kréyòl osi byen adan powèm, adan diskou, adan desen animé. É sé travay ki fèt avè dòt moun kon Telchid. É sa té toutafè nòmal kè oswè-la nou onoré nonm-la, kè nou mété'y an valè, kè nou montré kè Lagwadloup rèkonésan a sa i fè é sa i pòté pou nou. An ké ba zòt on anèkdòt, on vyé filozòf grèk. On jou, mèt a'y di konsa, an ka envité tout zanmi an mwen fè on rèpa ban mwen. É i fè on rèpa, é i fè on rèpa a lang. I mété lang an antré, lang an rèpa, an machen, lang an désè. I di, mé rèpa-la té bon toubòlman. Épi on jou, i di, an ka fè on dézyèm rèpa, mé sé enki moun-lan pa enmé. É boug-la fè ègzaktèman menm rèpa-la. Alò, mèt a'y ka di apré, mé kijan sa? Ou fè menm rèpa-la pou moun-lan pa enmé, pou moun-lan enmé? I di wi, ben, paskè lang, sé avè sa ou ka fè pi bon, é ou ka fè pi mové biten. Sé avè sa ou ka fè lanmou, sé avè sa ou ka fè lagè. Vwala. Lang, sé méyè biten ki ni. Sé sa ki ka ini nou antrè nou. Ki fè kè zòt ka konprann mwen, ka konprann zòt. Si nou onoré'y, sé kè nou ja konnèt tou sa i fè. Mé i bay on ti anèkdòt kon Mi péyi, mi bèl péyi. Anlo moun pa fòsman sav kè sé té powèm a'y. É dayè, i résité powèm-la ki fè nou tout plézi. Épi nou aprann sa i pa té sav. Mé kè odèla dè mannyé kréyòl-la, sé osi avè lé plant, avè lé fwi, avè lé légim, kè sa i konnèt. É an ka pansé kè Henri Joseph ki té la, té tou kontan osi dè tann sa, kon nou menm. Épi, kon mwen menm ka di, lakilti sé enpòtan pou nou, sé sa ki ka pèmèt kè on pèp, nou pé di kè sé Gwadloupéyen, é sa fondamantal, piskè sé lang-la osi ki ka pèmèt dè véyikilé kilti-lasa, ki an chanson an nou, ki an powèm an nou, ki an jan nou ka konvèsé. É sé pou sa nou tann dé bèl slam a Gustave Magali. Donk, tou sa osi, sé pou montré kè péyi-la rich, rich, é lè dé nonm kon Hector Poulé fè on travay syantifik, on travay dè transmisyon, sé on véritab éklérè a la konsyans kolèktiv. Donk, il était tout à fait normal que ce soir, nous puissions lui rendre hommage par ce ti zié dou.